Komunidade husi munisípiu parte leste hahú halo viajen ba ida-idak nia munisípiu hodi selebra loron boot Natál no tinan foun ho sira-nia família. Segunda-feira, loron 23 fulan Dezembru tinan ne'e, tuir observasaun jornalista Televizaun Timor Post iha terminál Becora, komunidade barak nakonu iha terminál refere hodi hein bus, balu mós viajen ho sira-nia transporte privadu. Aleinde ne'e, tuir observasaun iha terrenu, labarik barak komesa fa'an fogetes, balu mós fa'an ai-fuan sira iha estrada ibun sira iha kapitál Dili. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.